Goeie. Freed wie it 20 jier lyn dat ik klear siet yn de studio fan Omrop Fryslân. Ik hie in ôfspraak mei Pim Fortuyn foar in radio-ynterview. Hy soe de jûns by Chris van den Berg yn dy syn Ljouwerter hotel in praatsje hâlde. En ik mocht dan om healwei achten wol even, want de byienkomst wie besletten. No, je riede je altyd hiel apart ta op lanlike politisy, want je sieten sels altyd inkeld wat yn de regionale polityk te prutsen. En wol nijsgjirrich hoe't Fortuyn syn partij stâl jaan soe yn Fryslân, hè? De mislearre politikus Chris van den Berg foarop miskien? No ja, en it toutsje mei Wiegel wie ek net sa swak. Ik hie Fortuyn syn boek lêzen. De skets fan wat der de lêste tsien jier allegear misgien wie yn de nasjonale polityk, dat wie foar it measte wol wier. En de goeie dingen dy't ek bard wienen, dy skreau hy net op, mar dat is polityk. Oer syn ferhaal oer hoe't it no allegear fierder moatte soe, ja, dêr hie ik noch wol wat fraachtekens by. Ik bin nea útroptekens wurden. Doe't hy yn syn auto stappe soe yn Hilversum waard er delsketten, fermoarde. De measte minsken begripe no pas dat dêrmei ek syn wize fan de befolking meinimme yn de polityk, dat er dy ek fermoarde is. En dat is spitich. Ofsjoen fan wat hy woe, hy koe minsken entûsjast meitsje foar meidwaan. En dat hie nimmen de ôfrûne 20 jier sa kinnen. As je Wilders wat freegje, hat er altyd itselde antwurd. En as je Baudet wat freegje, krije it omkearde. Ik fyn it prachtich dat alle gemeentes en provinsje yn Fryslân dy besykje om elk der better by te belûken. Dat slagget lykwols net. Foarbyld, we kinne no meiprate mei de provinsje fia De Stem fan Fryslân, meilulle fia ynternet. Earste fraach, hoe kinne we de Fryske taal better meitsje? Ik wist net iens dat er siik wie. Ik sil it Fortuyn antwurd jaan. Sels prate en skriuwe en net dat geouwehoer oer sichtberens en sa't jim dat wolle. Ja, dan krije jim soksoarte advizen as in goedypoedy by it fierljeppen en dêr sit dan in Frysk boekje yn. Fortuyn sei altyd, Wêrom sa muoilik as it ek ienfâldich kin? Hy hat noch altyd gelyk. Inkel, we witte it noch net.